A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qala la yadkhulul jannata qati'un. Qila wa mal qati'u? Qala qati'un bainan nas wa huwan nammamu. Wa qila qati'ur rahmi. Dan bersabda ia Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak masuk akan syurga oleh pemutus. Wa qila wa mal qati'u, dan bermula siapa itu pemutus? Qala qati'un bainan nas, berkata ia Nabi, pemutus di antara manusia. Wa huwan nammamu, dan bermula dianya yang memutuskan di antara manusia itu orang yang mengadu domba. Wa qila, dan dikatakan orang, qati'ur rahmi, yang memutuskan rahim. Jadi dalam hadis, bayan Nabi, hana tamong syurga ureuëng qati'. Ya, orang yang memutuskan atau yang memotongkan. Ditanyong lé sahabat, "Wa mal qati'?" Ya, soe ureuëng yang memutuskannya? Qala, ya, neujaweueb lé Nabi, "Qati'un bainan nas," yaitu orang yang memutuskan di antara manusia. Yang memutuskan di antara manusia itu adalah orang yang mengadu domba. Kheun ki, qati'ur rahmi, yaitu orang yang memutuskan tali rahim. Ureuëng yang memutuskan di antara kerabat. Wa ruwiya an Aliyin radhiyallahu anhu, dan riwayatkan daripada Ali radhiyallahu anhu. Anna rajulan sa'a ilaihi bi rajulin. Akan pun riwayatkan akan bahwa sungguh seorang laki-laki itu mengadu domba ianya laki-laki kepadanya Ali dengan seorang laki-laki yang lain. Faqala lahu, maka berkata ianya Ali baginya laki-laki, "Ya hadza, nahnu nas'alu amma qulta." Bermula kami itu kami tanyakan daripada barang yang telah engkau katakan. Fa in kunta shadiqan maqatnaka. Maka jika adalah kamu itu yang benar, niscaya kami cela akan engkau. Wa in kunta kadziban aqabnaka. Dan jika adalah kamu itu yang dusta, niscaya kami siksa akan engkau. Wa in syi'ta, dan jika kamu kehendak, an nuqilaka aqalnaka. Faqala aqilni ya amiral mukminin. Dan jika kamu kehendak akan bahwa kami maafkan akan kamu, niscaya kami maafkan akan kamu. Faqala, maka berkata ianya laki-laki, "Aqilni ya amiral mukminin, maafkan olehmu akan aku, wahai amirul mukminin." Ya, jadi sidroe ureuëng neujak bak Saidina Ali, neujak peugah masalah ureuëng laén, neuadu domba deungon sidroe ureuëng laén. Maka neukheun lé Saidina Ali bak ureuëng nyan, "Nyoe lôn tanyong bak droeneuh daripada putra nyang ka droeneuh sampaikan. Meunyoe atra nyang neupeugah nyan beutôi, nyan kamoe cela droeneuh. Meunyoe atra nyang neupeugah nyan sulet, nyan kamoe seksa. Meunyoe peureulée droeneuh untuk kamoe peumeu'ah, nah, kamoe peumeu'ah." Nah, geujaweueb lé ureuëng nyan, "Aqilni ya amiral mukminin." Neupeumeu'ah lôn ya amirul mukminin. Jadi, muphom inan pu, watée geutanyoe ta-adu domba, ya, watée geutanyoe tapeugét namimah, atau watée geutanyoe tabuka rahasia gob, bila beutôi, geutanyoe teutap teucela. Beutôi nyang geutanyoe peugah nyan, geutanyoe teutap teucela. Meunyoe salah, ya, mendapatkan siksa. Haba nyang geutanyoe peugah nyan beutôi. Nyan berarti geutanyoe teucela di dalam keubeunaran. Meunyoe nyang tapeugah nyan salah, geusiksa. Ya, na ganjaran. Jadi, bék tuwo-tuwo tu makna namimah nyang maksud inoe, yaitu makna nyang leubeh umum. Membuka rahasia. Peue keuh ipake ureuëng até tabuka rahasia geutanyoe atau hana ipake ureuëng. Nyan teutap geukheun deungon namimah. Tabuka rahasia gob. Nyang tapeugah lé geutanyoe nyan beutôi, kon sulet. Nyang geutanyoe teucela. Nyang tapeugah nyan sulet, nyan tika teusiksa. Geusiksa geutanyoe. Ya. Jadi, meunakal-nakal beurita ureuëng laén nyan ka jeuet tapeukureueng. Ya? Ya. Peugah-peugah cerita, ya? Ya, atau peugah-peugah, ya, haba berita-berita bak ureuëng laén, ka jeuet tapeukureueng. Takot rôh lam namimah, ya? Ya. Apabila atra nyang tapeugah lé tanyoe cerita nyan hana galak ureuëng po beurita, nyan berarti ka itamong lam namimah. Peupake ureuëng namimah, membuka rahasia juga namimah. Hah? Barô jeuet peugah na faedah terhadap agama atau untuk menolak maksiat. Nyan lagée haba likot cit. Até bak peugah bak jeuet upat nyan. Ya? Nyan pih talôh droe teuh nyoe pendorong geutanyoe nyoe peue dengki atau kon. Ya, meunyoe beutôi-beutôi na faedah untuk agama atau untuk menolak maksiat, nyan jeuet hikayah haba gob. Faedah, peue kheun faidatun li muslim, likot. Illa ma fi hikayatihi faidatun li muslimin au daf'un li maksiatin. Nyan barô jeuet. Jadi makna definisi namimah ka lheueh tarék likot, kasyfu ma yukrahu kasyfuhu. Membuka barang yang dibencikan akan bukanya barang. Nah, peue keuh mupake ureuëng atau hana mupake. Nah. Ka. Wa qila li Muhammad ibni Ka'bil Kurdi, dan dikatakan orang bagi Muhammad bin Ka'ab Al-Kurdi, "Ayyu khisalil mu'min audha'u lahu?" Bermula apa perkara-perkara mukmin itu yang lebih rendah baginya mukmin? Teuh peukara ureuëng mukmin nyang paleng reundah, paleng hina. Faqala kasratul kalam. Maka berkata ianya Muhammad bin Ka'ab, Dianya perkara yang paling rendah itu banyak kalam. Jai that haba. Wa ifsya'us sirri, dan menyebarkan rahasia, memfasyakan rahasia, memviralkan rahasia. Wa qabulu qauli kulli ahadin, dan menerima tiap perkataan tiap-tiap orang. Nyan peukara-peukara nyang paleng hina bagi ureuëng mukmin. Le haba, membuka rahasia, ubena ureuëng peugah haba tateurimong mandum. Nyan hina geutanyoe. Ya? Ya, le tapeugah haba hina geutanyoe. Tabuka-buka rahasia gob hina geutanyoe. Asai na ureuëng peugah haba tateurimong mandum, nyan pih hina geutanyoe. Ya. Makna takabul inoe tatasdek, ya, tapeubeutôi, tateurimong, taiyakan lagée ureuëng peugah nyan. Pakon hina? Berarti tanyoe ureuëng teurimong namimah. Ya? Ya. Meukiban bék tateurimong haba mandum. Hai, "Idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Apabila datang kepada kamu oleh orang fasik dengan satu pemberitaan, fatabayyanu. Fatabayyanu, ya, maka periksa olehmu. Nyan ka hana geuyue teurimong laju. Ureuëng ba-ba beurita nyan hana teuntée beutôi. Ya, maka tugaih geutanyoe, watée na ureuëng mé beurita bak geutanyoe, ya, beurita-beurita rahasia nyan bék lé, wajéb bék tatasdek. Muphom, kan? Wa qala rajulun li Abdillah ibni Amirin, dan berkatalah seorang laki-laki bagi Abdullah bin Amir. Wa kana amiran, dan ada ia Abdullah bin Amir itu amir. Amir di nanggroe Basrah. Ya. Amir nyan gubernur. Ya, meunyoe masa geutanyoe nyoe. Amir di nanggroe Basrah, ya. Peue treuk geukheun lé rajul nyan, "Balaghani anna fulanan a'lamal amira anni zakartuhu bisu'in." Telah sampai akan daku oleh bahwa sungguh si pulan itu memberitahu ia si pulan akan amir, anni zakartuhu, akan bahwa sungguh aku itu aku sebutkan akannya si pulan dengan kejahatan. Na trok beurita bak lôn, wahai amir, ipeugah lé si pulan, na trok beurita bak lôn bahwa si pulan ipeugah bak droeneuh, lôn, lôn peugah keujelekan keu jih. Lôn peugah keu jih atra nyang brok-brok. Qala qad kana dzalik, berkata ia amir, sungguh adalah demikian. Na keujadian nyan, na ureuëng peugah meunan. Ya. Qala fa akhbirni bima qala lak. Berkata ia rajul, maka kabarkan olehmu akan daku dengan barang yang telah berkata ia si pulan bagi engkau. Ya, aci neupeugah bak lôn, wahai amir, peue treuk nyang ka lheueh ipeugah lé si pulan nyan bak droeneuh. Hatta udhira kizbahu indaka, sehingga aku nampakkan akan dustanya si pulan di sisi engkau. Ya, ci neupeugah bak lôn peue-peue nyang ka lheueh ipeugah bak droeneuh. Mangat lôn peuleumah pat teuh sulet jih. Qala, "Ma uhibbu an ashtama nafsi bilisani, wa hasbi anni lam usaddiqhu fima qala, wa la aqta'u ankal wisalah." Berkata Amir, "Tidak aku cintai akan bahwa aku caci akan diriku dengan lidahku, dan memadailah aku akan bahwa sungguh aku itu tidak aku benarkan akan dia si pulan pada barang yang telah berkata yang si pulan. Wala aqta'u, dan tidak aku putuskan daripada engkau akan hubungan. Wala aqta'u ankal wisalah, tidak aku putuskan daripada engkau akan hubungan." Watée geulakée lé ureuëng nyan, "Ci peugah peue-peue nyang peugah bak droeneuh, mangat lôn peuleumah pat teuh sulet jih." Neujaweueb oleh Abdullah bin Amir, Amir Basrah, ya. "Lôn hana galak lôn caci droe keudroe lôn deungon lidah lôn. Ya, meunyoe lôn peugah nyan atra nyang jipeugah bak droe, sama deungon lôn nyang ka lôn caci droe lôn ngon lidah lôn. Hana galak lôn atra nyan. Óh lheueh nyan meumada mantong, lôn hana lôn beunarkan peue atra nyang ka jipeugah lé jih. Ya, peue nyang jipeugah lé jih bak lôn nyan hana lôn beunarkan. Dan ngon droeneuh hubungan hana lôn koh." Ya. Nyan inan, ya. Bertanda bahwa, ya, bék tabeunarkan peue atra nyang jipeugah lé ureuëng bak geutanyoe. Peue atra nyang jipeugah lé namam, ya, lé peulaku namimah, ya, bék geutanyoe beunarkan. Bék berprasangka brok geutanyoe kepada ureuëng nyang diceritakan lé jih. Nyata nam boh likot. Ya? Ya, ta nam boh likot nyan bék tuwo-tuwo teuh. Nyan pangkai rayeuk. Tina ureuëng nyang peugah namimah bak geutanyoe, bék tapeubeutôi. Karena jih nyang ba beurita nyan ureuëng pasék. Ya, lheueh nyan beutaceugah jih daripada mungkar. Nyang keudua, nyang keulhée beutabeungéh keu jih karena Allah. Ya, lheueh nyan nyang keupeuet bék tasangka brok keupada ureuëng nyang gaéb nyang diceuritakan lé jih. Lheueh nyan, ya, bék gara-gara beurita nyan meunjadi peundorong untuk geutanyoe mengintai dan memeriksa, ya, terhadap ureuëng laén. Nyang keunam, bék tapeubuet atra nyang jih peubuet. Ijih kajak namimah bak geutanyoe, bék i geutanyoe tanamimah keu ureuëng laén. Atra nyang talarang bak jih bék tapeubuet keudroe teuh. Ya. Wa dzukiratis si'ayatu inda ba'dis salihin, dan disebutkan akan si'ayah. Si'ayah geupeugah keudeh ukeue teuk namimah teuh. Dan disebutkan akan namimah di sisi sebahagian orang-orang yang saleh. Na ureuëng geujak namimah, ya, bak ureuëng nyang saleh. Faqala, maka berkata ianya ba'd, "Ma dhannukum biqaumin yahmadus sidqa min kulli taifatin minan nasi illa minhum?" Bermula apa itu sangkaan kamu dengan kaum yang memuji ianya kaum akan kebenaran daripada tiap-tiap kelompok daripada manusia, kecuali daripada mereka itu namimah. Jadi, watée ipeugah nyan, watée namimah ikeue nyan, geutanyong, "Kiban Kiban sangkaan droeneuh terhadap ureuëng yang selalu geupujikan kebenaran dari seluruh kelompok manusia, kecuali dari pengadu domba. Ya. Ateueh nama kebenaran daripada ureuëng laén nyang geupujoe mandum. Tapi kebenaran daripada pengadu domba nyan han geupujoe. Nyan inan dalam bahasa ba'at salihin, ya, keuneuk peugah bahwa ureuëng nyang sebutkan berita bak geuhnyan, ureuëng nyang peugah berita bak geuhnyan, nyan adalah namam. Han geupeutôi, han geupujoe, tapi keudi nyang geupeugah lé geuhnyan nyan adalah beutôi, tapi geuhnyan han geupujoe. Ya. Nyoe kebenaran nyang disampaikan lé ureuëng laén, banmandum geupujoe. Nyang han geupujoe, kebenaran nyang disampaikan oleh pengadu domba. Nyang ngon geutanyoe nyan, nyan jeuet keu naseuhat bagi ureuëng nyang cerita bak-bak nyan. Wa qala Mus'ab bin Zubairi. Nahnu nara anna qabulas si'ayati syarrun minas si'ayah. Bermula kami itu kami berpendapat akan bahwa sungguh menerima namimah itu lebih jahat daripada namimah. Menerima adu domba lebih jahat daripada adu domba itu sendiri. Brat brok teurimong ketimbang daripada adu domba. Pakon? Li'anna si'ayata dilalatun wal qabulu ijazatun. Karena bahwa sungguh namimah itu dilalah, menunjuk, ya. Wal qabulu ijazah, dan bermula menerima itu ijazah, membolehkan. Walaisa man dalla ala syai'in fa akhbara bihi kaman qabalahu wa ajazahu. Fattaqus sa'i. Dan tidak adalah siman yang menunjuk ia nyaman di atas sesuatu, maka mengkhabarkan ia nyaman dengannya sesuatu. Itu sama seperti siman yang menerima ia man akannya sesuatu dan membolehkan ia man akannya sesuatu, atau memberi ijazah, memberi izin begitu. Ya. Jadi alasan teurimong adu domba lebih jahat daripada diri adu domba. Pakon? Karena adu domba nyan dilalah, tunyok. Teurimong adu domba nyan ijazah. Ya, membolehkan, mengizinkan, memberi izin. Ya. Ureuëng nyang tunyok di ateueh sesuatu. Karena ka geutunyok, maka geuikhbar. Ya, jadi maksud tunyok ini ada ikhbar. Man dalla ala syai'in fa akhbara bih. Ya. Tidak adalah orang yang menunjuk di atas sesuatu, maka mengkhabarkan ia dengannya sesuatu. Ureuëng nyang mengkhabarkan dengan sesuatu, nyan hana saban dengan ureuëng nyang menerima dan memberi ijazah. Ya, jadi si'ayah bunoe, namimah bunoe, ikhbar, memberitakan. Geutanyoe menerima. Ya. Lheueh nyan memberi izin. Watée ka ipeugah bak geutanyoe hana talakukan namboh asai likot, nyan berarti geutanyoe takabul dan tabri ijazah kepada namam nyan. Jadi, ureuëng nyang teurimong dan ureuëng nyang memberi ijazah terhadap namimah, nyan leubeh brok daripada namimah. Ya? Tidak adalah si man yang menunjuk ianya man itu sabit di ateueh sesuatu. Fa akhbara bihi, maka mengkhabarkan ia man dengannya sesuatu. Tidak adalah si man yang menunjuk ia man di atas sesuatu, maka mengkhabarkan ia man dengannya sesuatu, itu seperti si man yang menerima ia man akannya sesuatu dan mengijazah ia man akan dianya sesuatu. Ureuëng nyang mengkhabarkan dengan sesuatu tidak sama dengan orang yang menerima dan mengijazah sesuatu tersebut. Ya, jadi fa akhbara nyan tetap peugah fa tafsir jih tadi. Ya. Itu nyoe. Ya. Puati itu nyoe dari syekh akhbara bih. Ya, ipeukhabar dengannya syekh. Ya. Ka geuboh makna bunoe, li'anna si'ayata, alasan bunoe, li'anna si'ayata dilalatun. Karena sesungguhnya si'ayah, namimah itu adalah dilalah. Ya. Tunyok, menunjuk. Wal qabulu ijazah, dan bermula menerima, itu ijazah, mengizinkan. Orang yang mengkhabarkan dengan sesuatu tidaklah sama dengan orang yang menerima dan mengijazahkan terhadap sesuatu tersebut. Ureuëng peugah ngon ureuëng teurimong beda. Ya. Leubeh brok ureuëng teurimong ketimbang ngon ureuëng peugah. Jadi, ureuëng nyang mengadu domba, ureuëng nyang menerima namimah leubeh brok daripada orang yang melakukan namimah. Ya, pakon? Sabab ureuëng nyang namimah nyan geuikhbar, ya. Ureuëng nyang teurimong bunoe, geuteurimong dan geuijazah. Geupatéh dan geubolehkan. Ya, ureuëng jih peugah sagai. Nyan ban kheun ba'at salihin. Peue kheun Mus'ab bin Zubair. Jadi, dilalah maksud jih ikhbar. Oke? Nah. Hana geubuka, tapi meunyoe geutasdék, gobnyan geukabul. Ya, geupatéh. Lagée ipeugah lé si Namam. Ya. Gobnyan kon hana, kon Namam gobnyan. Putra Aziz, Qabil wa Mujiz. Nah, geuteurimong, gobnyan ureuëng teurimong dan ureuëng bi ijazah. Geubi ijazah keu soe nyang keu ureuëng Namam. Nah. Hai watée geubeunarkan atra peugah lé jih. Sama dengan kon geuteurimong. Oleh nyan, geuiyakan terhadap namimah jih. Meunyoe nyang seuharôh jih, nyang nam boh likot nyan harôh geupeubuet geuh. Watée trok ureuëng ba namimah bak geutanyoe, lagée nyang nam peukara likot bunoe nyan, nyan nyang harôh lakukan. Phon-phon that peue? La yusaddiquhu. Phon that. Jangan membenarkan. Karena namam nyan adalah fasik. Ya, pengadu domba itu adalah orang yang fasik. Apabila trok berita baru fasik, fatabayyanu. Ya. Watée ka geutasdek, nyan berarti gobnyan ka geuteurimong dan ka geubi ijazah keu ureuëng nyang adu domba nyan. Ya. Orang yang menerima dan memberi ijazah lebih parah daripada pelaku namimah itu sendiri. Gobnyan hana geunamimah, geuteurimong tok. Nyang namimah bunoe nyang kasyfu ma yukrahu kasyfuhu si A. Si A nyan jak peugah rahsia bak si B. Si B nyan diiyakan, ditasdek, dibenarkan. Nyang namimah si A. Si B tukang kabul, tukang teurimong. Ya. Karena meunyoe si namimah bunoe jih si mukhbir. Atra nyang jipeugah nyan khabar. Boleh jadi nyoe, boleh jadi kon. Kemungkinan nyoe, kemungkinan kon, 50-50. I gobnyan geupeunyoe nyan. Watée ka geutasdek nyang kon ka geubenarkan lagée nyan. Padahai beurita nyang jipeugah lé ureuëng nyan 50-50. Ya. I gobnyan geutasdek. Geupatéh. Nyang keudua, watée hana geunaseuhat jih, hana geularang jih, nyan geuijazah berarti. Geuidinkan dia melakukan namimah di depannya. Wapu gobnyan. Tabayun hana geulakukan. Peurintah Allah, tabayyanu. I gobnyan hana geutabayun. Geuteurimong, geupatéh laju. Lheueh nyan, hana geuamar ma'ruf nahi mungkar. Watée hana geunahi si namam daripada namimah, nyan berarti gobnyan mujiz, orang yang mengizinkan terhadap namimah. Wapu gobnyan. Ya. Ureuëng nyang melakukan kemungkaran, dan tabiarkan, dan tahu tak. Meunyoe ureuëng peubuet mungkar, hana tacegah. Mampu tacegah, tapi hana cegah. Nyan dosa geutanyoe karena tidak melakukan perintah Allah. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil mungkar. Tanyoe mampu tacegah. Dan na faedah watée tacegah. Hana tacegah, nyan berdosa geutanyoe karena tidak melakukan perintah Allah. Peue treuk perintah lé Allah, neuyue cegah mungkar bak geutanyoe. Ya. Kemudian, orang yang mengizinkan mungkar, nyan sama dengan pelaku mungkar. Ridha terhadap mungkar, nyan dosa laén lah. Menyediakan tempat untuk berbuat mungkar, nyan kan saban. Saban ngon ureuëng peubuet mungkar. Maknanya ridha terhadap mungkar. Nyang hana ridha, hana tabi teumpat. Watée ka tabi teumpat, nyan ka tasediakan di geutanyoe sarana keu jih. Ka tasediakan wasail untuk mungkar. Lil wasail hukmu maqasid. Sarana nyan saban lagée huköm maksud. Kalau maksudnya haram, sarana juga haram. Nah. Berbuat maksiat haram. Menyediakan sarana untuk maksiat juga haram. Maksud ureuëng jak tunyok terhadap sabé. Nyan kan beda cit ngon ureuëng teurimong, nah? Hukuman. Pakon sidroe ka simpan sabu-sabu. Nyang keu hom, padahai lôn meukeudua tampon. Jak peugah lé tijih inan na sabu-sabu ka kujak teuh keunan. Dudoe kayu jok, kayu kubah inoe bak lôn. Nyoe kan peunadah kira. Ureuëng peugah jih ka na peue-peue kira. Ya, meunan. Fattaqus sa'i, maka takut olehmu akan orang yang namimah, orang yang melakukan si'ayah. Falau kana shadiqan fi qaulihi lakana la'iman fi sidqih. Maka jikalau ada ianya si sa'i itu yang benar pada perkataannya, niscaya sungguh ada ianya si sa'i itu yang tercela di dalam benarnya. Ya. Meusé teukeudi pakon geuyue yo bak geutanyoe kepada ureuëng yang melakukan namimah. Karena, peue kheun? Ureuëng nyang namimah nyan, bila nyang geupeugah lé gobnyan nyang beutôi, gobnyan tercela dalam kebenarannya. Pakon tercela gobnyan? Hormat tercela, haitsu lam yahfadil hurmata wa lam yasturil aurata. Sekira-kira tidak memelihara ia akan kehormatan dan tidak menutup ia akan aurat. Haba nyang peugah memang beutôi. Tetapi tercela gobnyan karena tidak memelihara kehormatan, tidak menutup aib orang yang lain. Hana pelihara kehormatan gob dan hana tôp aib ureuëng laén. Nyang keunan nyang tercela. Beutôi-beutôi tapi gobnyan tercela. Nah. Was-si'ayatu hiyan namimatu, dan bermula si'ayah dianya itu namimah. Illa annaha idza kanat ila man yukhafu janibuhu summiyat si'ayatan. Kecuali bahwasanya namimah itu apabila adanya namimah kepada si man yang ditakutkan akan pihaknya si man, niscaya dinamakan akannya namimah akan si'ayah. Nyan nan beda sagai. Na si'ayah, namimah. Man pat beda dua? Meunyoe si'ayah, nyan namimah kepada ureuëng-ureuëng nyang takuti lé geutanyoe. Ya, namimah orang-orang nyang geutanyoe takuti, nyang geukheun deungon si'ayah. Meunyoe namimah keu ureuëng nyang biasa, nyang hana tayo lé geutanyoe, nyang geukheun deungon namimah. Ya. Nyoe bèk babah peuleueh, meunyoe jiteupeue habéh droe ku. Nyan si'ayah keuh. Ya? Ya, meunyoe jiteupeue habéh droe ku. Ya. Nyan si'ayah. Ya, meunyoe keu ureuëng biasa, nyan namimah. Hana yo geumeuteuh. Jiteupeue lé ureuëng po gobnyan buka rahsia, hana yo, nyan namimah. Nyoe até jiteupeue gobnyan buka yo geuh, nyan geukheun si'ayah. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "As-sa'i bin nasi ila nasi la ghairu rishdah." Dan sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sa'i dengan manusia kepada manusia, la ghairu rishdah, itu sungguh bukan rishdah. Nyang kasrah ra. Rishdah. Makna rishdah sahihun nasab. Ya. Sahih keturunan, nyang makna rishdah. La ghairu rishdah, sungguh bukan orang yang sahih keturunan. Jadi, neupeugah lé Nabi, ureuëng nyang namimah, nyan ureuëng hana sahih keturunan. Hana sah keturunan. Ya? Yakni laisa biwaladi halalin. Ya, yakni. Nyoe makna droe rishdah. Ya, meunyoe rusydu kan mangat puweukheun, meunyoe rusydu peuleumah atra beutôi, ya. Ya, ya, rusydu. Nyoe rishdah. Yakni, laisa biwaladi halalin. Tidak ada ianya si sa'i itu sabit dengan anak halal. Ya. Ureuëng nyang namimah, ya. Kon aneuk aleue. Ha? Keu nyan. Ha? Ha? Hai keu nyan keu peue keu? Takhwif, ha? Hai nyan kon aneuk ahli kon ka? Aneuk hana nikah. Man peue watée ureuëng jipeugét namimah nyan? Ya, ka pasti nyan ureuëng hana sah nikah, ma yah keuh. Kon keuh, ya? Nah, untuk keu takhwif. Jadi seolah-olah, ya, ureuëng nyang namimah nyan, ya, adalah ureuëng-ureuëng nyang hana sahih keturunan. Keturunan nyang hana jeulaih. Ya. Mami takira, apa, likot na di. Mami takira, meunyoe takalon keu buet, aneuk zina nyan ka hana teucela diri jih. Aneuk zina. Ya? Aneuk zina nyan ka sabagai aneuk-aneuk laén cit. In kana khairan fa khairun cit, wa in kana syarran fa syarrun cit, sabagai aneuk laén. Ya? Hana meudaléh jih. Cuman dalam pandangan, ya, rendah. Jadi ureuëng-ureuëng nyang namimah, ya, seolah-olah lagée nyan. Ya. Hana jeulaih keuturonan. Nyoe ureuëng jeulaih keuturonan hana meunan. Nyang kan berarti biet-biet, ya. Biet-biet. Ya. Ubena ureuëng nyang adu domba nyan berarti hana sah nikah ma, katanya. Wa dakhala rajulun ala Sulaiman ibni Abdil Malik, fasta'dzanahu fil kalami. Wa qala, "Inni mukallimuka, ya Amiral Mukminin, bi kalamin fahtamilhu. Wa in karihtahu, fa inna wara'ahu ma tuhibbu in qabaltahu." Dan masuklah seorang laki-laki di atas Sulaiman bin Abdul Malik. Maka minta izin ianya laki-laki akan dianya Sulaiman dalam berkalam. Wa qala, dan berkatanya laki-laki, "Sesungguhnya aku itu aku berbicara akan engkau, wahai Amirul Mukminin, dengan satu kalam, fahtamilhu, maka tanggung olehmu akannya kalam. Wa in karihtahu, sekalipun kamu benci akannya kalam. Fa inna wara'ahu, karena sesungguhnya di belakangnya kalam itu barang yang engkau cinta. In qabaltahu, jika engkau menerima akannya kalam." Ya, trok sidroe ureuëng bak Amir Sulaiman bin Abdul Malik, ya, geulakée idin untuk peugah haba. Ya. "Hai Amirul Mukminin, ya, lôn keuneuk peugah haba that ngon droe. Ya, nyoe na haba nyang lôn peugah nyoe neupeutheun. Ya, neupeutheun haba nyan neuteurimong. Walaupun haba nyan neubenci, hana mangat tém deungoe, tapi neuteurimong. Ya, neupeutheun. Karena meunyoe neutém teurimong ata lôn peugah nyan, nyan dilikot daripada haba nyang hana galak droe, treuk na nyang galak nyoe. Ya, di belakang daripada atra nyang atra tabenci, nyan na sesuatu nyang droe cintai na. Ya. Dia ureuëng jép ubat. Ya. Ya, ureuëng jép ubat, kan phét, tapi di belakang daripada phét nyan kena nyang galak tu. Puléh. Ya, nyoe lagée nyan teuh. Faqala, maka berkata ianya Sulaiman bin Abdul Malik, "Qul, katakan olehmu." Ya. Boh ci peugah. Faqala, maka berkata ia rajul, "Ya Amiral Mukminin, innahu qad iktanafaka rijalun ibta'u dunyaka bidinihim, wa ridaka bisakhti rabbihim. Khafuka fillahi wa lam yakhafullaha fika. Fala ta'manhum ala ma tamanakallahu alaihi. Wala tasikh ilaihim fi mastahfadhakallahu iyyahu. Fa innahum la ya'lu fil ummati khasfan wa fil amanati tadyi'an wal a'radi qat'an wantihakan. A'la qurbihim al-baghyu wan namimatu, wa ajallu wasailihim al-ghibatu wal waqi'atu. Wa anta mas'ulun amma ajramu, wa laisul mas'ulina amma ajramta. Fala tuslih dunyahum bi fasadi akhiratika. Fa inna a'dhaman nasi ghabnan man ba'a akhiratahu bi dunya ghairih. Nasihat, tak payah. Ya Amirul Mukminin, sesungguhnya hal wa syan sungguh dikelilingi akan engkau oleh orang-orang yang membeli oleh mereka itu akan dunia kamu dengan agama mereka itu. Dan akan ridhamu dengan marah Tuhan mereka itu. Takut oleh mereka itu akan engkau pada Allah, dan tidak takut oleh mereka itu akan Allah pada engkau. Fala ta'manhu, maka jangan engkau percayai akan mereka itu di atas barang yang dituntut percaya akan engkau oleh Allah di atasnya barang. Wala tasikh, dan jangan engkau serahkan kepada mereka itu pada barang yang dituntut pelihara akan engkau oleh Allah akannya barang. Fa innahum, karena sesungguhnya mereka itu, la ya'lu fil ummati khasfan. Ya, tidak membatasi oleh mereka itu pada umat nisbah penghinaan. Ya, akan penghinaan. Ya, tidak membatasi oleh mereka itu pada umat akan penghinaan. Wa fil amanati, dan pada amanah akan penyia-nyiaan. Wal a'radi qat'an, dan pada kehormatan qat'an, akan memutuskan dan meruntuhkan, wantihakan. A'la qurbihim al-baghyu, bermula setinggi-tinggi pendekatan mereka itu, itu aniaya dan namimah, dan bermula sebesar-besar sarana mereka itu, wasail mereka itu, itu mengumpat, wal waqi'atu, dan caci maki. Wa anta mas'ulun amma ajramu, dan bermula kamu itu ditanyakan daripada barang yang berbuat dosa oleh mereka itu. Wa laisul mas'ulina, dan tidak adalah mereka itu, itu yang ditanyakan, amma ajramta, dari barang yang engkau berbuat dosa. Fala tuslih dunyahum, maka jangan engkau perbaiki akan dunia mereka itu dengan kerusakan akhiratmu. Fa inna a'dhaman nasi ghabnan, karena sesungguhnya sebesar-besar manusia nisbah kerugian itu siman yang menjual ia akan akhirat nyaman dengan dunia lainnya siman. Ya. Jadi, tim ha tu. Ya, di samping kan? Ya, di samping Amirul Mukminin, ya, Sulaiman bin Abdul Malik. Ya, dinai ha tu. Ya. Dikelilingi lé ureueng-ureueng nyan. Geunaseuhat lé rajul nyan. Nah, nyoe lôn peugah haba phét bak droe Amirul Mukminin. Neubeutheun. Ya, meunyoe neuteurimong ata lôn peugah nyoe na mangat ukeue. Ya. Keu Amirul Mukminin, neupeugah. Ha. Nyai droeneuh di sampéng neuh. Nyan ureueng-ureueng nyang ibloe donya droeneuh ngon agama jih. Donya droeneuh ipeugét keu barang, agama jih ipeugét keu yum. Ituka agama ngon donya droeneuh. Alheuh nyan, icok rida droeneuh, nya, peue kheun icok murka Allah Taala, ituka deungon rida droeneuh. Rida droeneuh ituka deungon murka Allah. Nyang penting droeneuh beurida. Ya, murka Allah Taala nyan hana ipike. Alheuh nyan keu droeneuh, yoi. Ya, keu Allah Taala hana yoi. Ya. Yoi keu droeneuh, ya, fillah, pada Allah. Dan hana dia oleh mereka itu akan Allah pada droeneuh. Ya. Yoi keu droeneuh teuka. Sesuatu yang berkaitan dengan Allah, nyang keu droeneuh yoi. Tapi di awaknyan, atra nyang berkaitan ngon droeneuh hana yoi keu Allah Taala. Keu droeneuh yoi, keu Allah Taala hana yoi. Maka bèk neupeucaya awaknyan. Ya, atra nyang ka neuamanah lé Allah Taala di ateueh droeneuh, ya, ka neupeucaya droeneuh Allah Taala, bèk neupeucaya awaknyan. Ya. Alheuh nyan bèk neuseurahkan keupada awaknyan sesuatu nyang neuyue peulihara bak droeneuh lé Allah Taala. Atra nyang neuyue jaga bak droeneuh lé Allah Taala, nyang neuyue peulihara bak droeneuh lé Allah Taala, bèk neujok bak awaknyan. Reuloh. Karena awaknyan, ya, habéh-habéh diusaha, ya, pada umat akan, ya, apa kheun? Akan keuhinaan. Alheuh nyan pada amanah nyan habéh-habéh, ima habéh untuk menyia-nyiakan amanah. Ima habéh-habéh untuk meruntuhkan, peue kheun, keuhormatan ureueng laén. Hana ibatasi, ya. Hana ibatasi nyang di dalam menghina umat, hana ibatasi dalam menyia-nyiakan amanah, hana ibatasi droe dalam meruntuhkan keuhormatan ureueng laén. Ima habéh-habéh. Ya, nyan awak-awak nyang na di sikeulileng droeneuh. Pendekatan nyang paleng tinggi peugah ngon droeneuh nyang keuh keudaliman, buet aniaya, ya, dan namimah. Nyan nyang peugah hai nyan namimah, hai nyan bak droeneuh, nyan mangat toe jih ngon droeneuh. Ya, cara mita peunda peue kheun supaya dekat. Óh lheueh nyan nyang paleng rayeuk wasilah, ya, antara jih ngon droeneuh, nyan keuh upat ureuëng laén, caci maki ureuëng laén. Droeneuh neutanyong lé Allah Taala watée uroe akhirat teungoh daripada perbuatan dosa yang dilakukan lé awaknyan. Sedangkan dosa nyang droeneuh lakukan hana geutanyong lé Allah Taala bak awaknyan. Dosa awaknyan dipertanyakan, ya, bak droeneuh. Karena droeneuh Amirul Mukminin. Dosa droeneuh hana geutanyong lé Allah Taala bak awaknyan. Bak droeneuh geutanyong. Maka, bék neupeujroh dunia gob ngon neupeureuloh akhirat droeneuh. Ya. Bék neupike lé droeneuh untuk neupeurbaiki dunia gob, ya, deungon cara, ya, brok akhirat droeneuh, rusak akhirat droeneuh, bék. Karena manusia nyang paleng rayeuk rugoe adalah ureuëng nyang dipeubloe akhirat jih ngon donya gob. Tandai jih peubloe donya ngon akhirat droe, rugoe, nggih. Nyoe ya abéh rugoe. Pakon abéh rugoe? Akhirat jih ipeubloe ngon donya gob. Ditinggalkan akhiratnya demi dunia orang yang lain. Nyan bah. Nyan nasihat rajul kepada Amir Mukminin Sulaiman bin Abdul Malik. Amir pat, ya? Ilikot na. Hana takalon peue-peue. Amir Syam, Amir hana teupat. Nyang Amir Basrah bunoe soe? Abdullah bin Amir. Gaji nyan, wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد.